padahal agama Islam ini tanpa dengan perjuangan baginda Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu. Katanya di media banyak sekali yang banyak sekali yang mencaci maki keluarga beliau, banyak sekali yang memfitnah keluarga beliau. Nanti semuanya dia akan bertanggung jawabkan itu. Katanya adik-adik jangan sampai ikut-ikut nanti. Ketika membaca sesuatu atau melihat sesuatu yang tentang memfitnah Habib, memfitnah keluarga beliau, jangan nyatakan out ya. Padahal jadi Habib. Jangan seperti itu, tidak boleh. Hati-hati, nanti akan dipertanggungjawabkan oleh dari akarnya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita belum tahu infonya, kalau kita tidak tahu infonya atau belum tahu itu apa benar atau tidaknya masalah berita, jangan sekali-kali kita komentar. Karena setiap komentar kita nanti akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah ini, bagi kita penuntut ilmu harus kita agungkan yang namanya baginda Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keluarga beliau, sahabat beliau, para ulama-ulama beliau harus kita hormati. Kita harus junjung tinggi. Kita harus mengikuti. Kita harus meneladani semua apa yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana caranya? Wa tamla'u qalbaka bihabbatihi. Cara kita mencintai baginda Rasulullah SAW adalah memenuhi hati ini cintanya terus kepada baginda Rasulullah SAW. Berarti kalau cinta kita sudah penuh kepada baginda Rasulullah, tidak ada yang melebihi daripada cinta kepada baginda Rasulullah SAW. Lalu kita ya kebalik. Mana lebih kita tahu sejarahnya baginda ketimbang sejarahnya pemain sepak bola? Mana yang lebih kita mendalami sejarah baginda Rasulullah ketimbang dengan selebriti, artis, apa juga itu namanya? Kebanyakan kita menggali ataupun ngefans kepada selain baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak tahu ya kita kepada sesuatu kecuali kita tahu orangnya. Tak mungkin kita akan cinta kepada sesuatu kecuali kita mengenalinya. Begitu pula cinta kepada Rasulullah itu harus kita tahu dulu bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang namanya kita hidup di akhir zaman adik-adik, tidak mungkin kita langsung lihat gimana caranya Rasulullah. Selain kita menggali, mendengarkan, membaca dan mendengarkan masyaikh ataupun guru-guru kita menjelaskan tentang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baru kita akan tahu. Contoh kecil, ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan cara kita makan, tidak akan mungkin kita akan meniru caranya makan baginda Rasulullah kalau kita tak pernah membaca, mendengarkan dari guru kita bagaimana caranya makan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah ini jadi PR besar kita adik-adik para penuntut ilmu. Mari sempatkan dirinya, kalaupun ada kuotanya, datanya di HP, silakan cari sejarah gimana cara makannya baginda Rasulullah, gimana cara minumnya baginda Rasulullah. Luangkan waktunya sedikit. Setidaknya ketika adik-adik tahu caranya, pasti ketika makan, ingat cara makannya baginda Rasulullah. Ingat cara minumnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemarin sempat dijelaskan cara minumnya baginda Rasul. Ini tidak masuk yang tidak tahu. Cara makan dan minumnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cara jalannya baginda Rasulullah, cara cara duduknya, cara sholatnya pun kita harus mengikuti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu adik-adik semuanya. Ya, kita harus penuhi hatinya kita ini untuk mahabbah
kita kepada baginda Rasulullah. Hatta tuhibbahu aktsara min mahabbatika liwalidayka wa li nafsik. Masyaallah. Sehingga katanya di sini ya, cintanya itu lebih besar kepada baginda Rasulullah ketimbang cintanya kepada kedua orang tuanya dan kepada dirinya sendiri. Bisa nggak kita ini? Harus berlebihan cinta kita, sayangnya kita kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketimbang kepada kedua orang tua kita dan kepada diri kita sendiri. Bisa? Nah, bisa seperti ini. Itu kan kemarin udah diceritakan bagaimana cintanya seorang Sa'labah bin Abdurrahman. Beliau saking cintanya dia jarang tidur di rumahnya beliau, jarang mencari balik sendiri. Dia itu kebanyakan tidur di mana? Di depan pintu baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Masih tahu alasannya kenapa? Kenapa? Karena ketika beliau memelekkan mata, ketika beliau membuka matanya, yang dilihat pertama kali adalah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tak mau melihat yang lain dulu. Nah, itu saking cintanya para sahabat dulu. Tapi kalau kita apa? Ya, kita sekarang sudah banyak sekali meremehkan hadisnya beliau, banyak sekali meremehkan sunnah-sunnahnya beliau, banyak sekali meninggalkan sunnah-sunnah beliau, sunnah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, itu kita akhir zaman. Kita ini banyak tantangannya, banyak hambatannya untuk kita pada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa kita harus lebih cinta kepada baginda Rasulullah ketimbang kedua orang tua kita dan ketimbang diri kita sendiri? Li'annahu alladzi 'allamana dinal Islam. Karena sesungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah mengenalkan kepada kita dinal Islam atau dinal Islam. Agama Islam. Beliau yang dulu kalau tidak salah 78 kali perang membela agama Islam yang dipimpin oleh beliau, kalau tidak salah itu 75 atau 73 kali perang dipimpin oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana itu banyak perjuangan baginda Rasulullah yang ini waktu perang. Ada perang tidak? Tuan perang kita diminta melahirin dengan tuan langsung ke Islam keturunan. Karena orang tua kita Islam, jadi kita sebagai anaknya Islam. Tuan tuan yang lalu perang, tuan yang lalu bantu baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi yang sekarang ini adalah perang kita adalah perang diri kita masing-masing, lawan nafsu kita, lawan ya, kenapa? Ya, perang melawan hawa nafsu kita.